Hello guys, neli ke kepu asa video hedi, kopilama copyright dokok, laso koson, laso copyright kosonsi pariji ma, lapu pen upload jongsi copyright do pute kaprek abidi pen le klem nang, halason koson ma doma ave ma check nang re, neli paklang ponpo. Son jongsi upload lo pute copyright ke avelo, neli paklang polang no. Copyright dokoklo. Yo. Laso album hedi. Laso album copyright dokoklo, lalai no. Copyright dokok pasti neli laso album abangke kaprek pu neli selam kolap. Laso copyright dokok pon neli belek kaprek a-system neli upload pon nangpaklang ik no. La neli koson ma eklem, nanglitum ta lason eklem non, pa copyright avelo. Dei, komat kachini atum aphan share ik non, like, comment lapen share ik tha.